Deputada Olinda Guterres atu assunto ne ia plenária segunda semana ne. Deputada conto ne hate tem prioridade tebes atu tulung estudante sira ne behela ia kos ne be agora a soru hela situação difícil. Da killer! One! Ina ama dog! Haha la iha! Be ita sira behe dili ne lulu deputada sira ne se la sira maghilita mai turhe ne. Nebe how sugestão honi mane deputado nenu resilima laos de fulla na toma gnat kwa hotu lai e de fulla de nen ni 50% bere kwa ta hamu hola ha ha rumo hode azura itenia estudante ser nebe maka orane sidaksim itedia kwalia itedia kuitadu kasian ina amandok be itesire ene bele ene balu ita ua balu ua iha balu ua la iha. Mai me ita ting hare ita de ulu dar umani ita ni wa hotu. Ita labe de ita ba ni wa. Ita ne ba ita ne ba ni wa laos ita hotu ni wa. Ne ba ba ita kwale na kwale kon ba senna senna preocupação no sa ita labe ta hamutu osa itu aruma para bele bele haru ka sira mai foti a parlamento de ne. Ita kwale preocupação me be ita la hadomi. Ita la hadomi ita na wa sira munisipu to ita dom osan. Mas que nune deputado PD Antônio da Conceição Caluan Hateten com a bacoa osan husi saláriu rasi la fácil ato implementa, mas be governo mak precisa ia ação urgente ba estudante no população vulnerável sira. Ao noin governo hahun inia canar hola responsa. Ili liu ita tem que hankata ka ita husu responsabilidade u kuna ita la stau toda ba governo. Ita husu atu ita mos foi ita ne apoio moral ita ne bem que necessita do governo halo ne ne canal ne ita ne ma kita hototo agora da una handa san representante do povo atu colia asa un solidaridade ne ita la precisa campanha atu ita hototo de han atu ko a fal salário ga sai da buat ser ne hotu facile me colia me be realização ne buat ne bem ka uhano in ita precisa teto ita husu responsabilidade do governo ne atu ita foi ita ne apoio moral político ne me metafori governo halo ne canal ne. Mas que não é deputado Sira Hotu Akfoda no Hakilar, ou a expressão rejeita, banheira deputada Olinda Guterres ato pedido nem ba plenária, ato deputado nem nulo recém Lima, fotiação ba situação atual, nem be impacto, husi implementação cerca sanitária, nem be afeta liu ba estudante Sira, nem be rela e a cos no povo vulnerável. Fátima Pereira, Elio Gaio, Ziemen.